Chẳng lại đi nhưng mơ mà tham tiệt do and does. Do, does the same, but do and does can be one auxiliary verb to make present simple question. Chẳng như ai pra auxiliary verb do níឬក៏ does ដើម្បីបង្កើតជាប្រយោគសំណួរនៅក្នុងទម្រង់បច្ចុប្បន្នកាលធម្មតាឧទាហរណ៍ Do you speak English? Does she live here? គេទាំងអស់នេះគឺសារជាប្រយោគសំណួរហើយ Two, a normal verb. I do my homework in the evening. He does exercise every day. ចឹងកន្លែងនេះលោកអ្នកកុំច្រឡំណា do វាអាចដើរតួជា auxiliary verb គឺជា verb ជំនួយយកមកជួយគេដើម្បីបង្កើតជាប្រយោគសំណួរ do យកមកជួយបង្កើតជាប្រយោគសំណួរ does ក៏ដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែនៅកន្លែងនេះ do វាមានន័យជា verb ខ្លួនវាតែម្ដង do មានថា do homework do exercise do អញ្ចឹងទៅទាំងអស់ហ្នឹងវាជា verb ខ្លួនវាតែម្ដងមិនមែនជា verb ជួយទៀតទេណាយើងមើលកន្លែងនេះ the word order for present simple question is គេថាចំពោះការប្រើប្រាស់ទម្រង់ប្រយោគគេហៅថា word order តាមលំដាប់លំដោយរបស់ទម្រង់ present simple ជាលក្ខណៈសំណួរគឺយើងចាំក្បួនវាគឺ a s i a សំដៅលើ auxiliary verb do ហើយនឹង does as subject សំដៅទៅលើ subject ហ្នឹងមាន I you we they he she it ចឹងទៅហើយនឹង I គឺសំដៅទៅលើ infinitive គឺតាក់ទងជាមួយនឹង verb ទូទៅអញ្ចឹងជាថ្មីម្ដងទៀត do នឹង does គេប្រើដើម្បីបង្កើតជាប្រយោគសំណួរហើយនៅពេលដែលយើងឆ្លើយជាប្រយោគស្រប do នឹង does ធម្មតាតែនៅពេលដែលយើងប្រើជាប្រយោគ negative យើងប្រើជាមួយនឹង don't ហើយ he she it យើងប្រើជាមួយនឹង doesn't ហើយ do នឹង does ខ្លួនវានេះក៏វាដើរតួខ្លួនវាជា normal verb ដែរជា verb ធម្មតារបស់វាដែរដូចជា do homework ដូចជា do housework ដូចជា do អីចឹងទៅអាហ្នឹងក៏ប្រើជាមួយនឹង main verb ធម្មតារបស់វាណាឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបន្តដំណើរជាមួយគ្នាទៀតតាក់ទងជាមួយនឹង exercise លំហាត់អញ្ចឹងយើងមើលលំហាត់កន្លែងនេះ 3b គេឲ្យយើង complete the questions with do or does គេឲ្យយើងបំពេញប្រយោគសំណួរជាមួយនឹង do ហើយនឹង does តើកន្លែងនេះគូប្រើ do ឬមួយក៏ប្រើ does អញ្ចឹងលោកអ្នកបំពេញវាមកហើយនៅផ្នែក B នេះគេឲ្យយើង make question បង្កើតជាប្រយោគសំណួរអាចជាមួយណាដែលយើងប្រើត្រឹមត្រូវ She works at night. Does she work at the weekend? I don't play guitar. Do you play the piano? អញ្ចឹងមើលកន្លែងនេះហើយបង្កើតជាប្រយោគសំណួរមកអូខេតោះចំណាយពេល2នាទីហើយធ្វើវាមក Now check the answer everyone. Number 1 do or does? Does. Number 2 do or does? Do. Number 3 do or does? Does. Okay, does. Number 4 Do. Number 5 do. Number 6 do. Number 7 Does. okay, does. And number 8 Do. all right, do. Now part B, make question. He likes sport. Does she like sport? Does Does she like tennis? like tennis? Okay, does she like tennis? Yes. Number 2 she speaks like foreign she speaks foreign languages. Does she speak German? Yes, All right, good. Does she speak German? Number 3 I don't eat fast food. Do you eat fast food? Do you eat Pizza. right? Do you eat pizza? Do you eat pizza? Number 5 they cook Italian food. Do they cook lasagne? Do they cook lasagne? And I'm Italian lasagne. Okay, number 5 Teresa doesn't live in flat. Does Teresa
live in a house? Good. Does Teresa Teresa live doesn't. in a house? Number 6. I want a new phone. Do Do you you want want an iPhone? Right. Do you want an iPhone? and phone number Number 7. My dad drives a Ferrari. Does he my drive dad. fast? Good. Does Does he he drive? he drive fast? Good. Does he Does he drive? drive fast?